Akava i talo momenti kote o umeti zabranimo i talo te učestvujnel ko džamija. Kote zabranimo te šunel o poviko e muezineskoro te odazivina amen ko namazi. O kalbija tale tužna, o jakha i tale rovavne, palo 14 vekija, kova so nikogaš na desisalilo, prvone dromeske te dikhe ko dive džumakoro, džamija bizo džemati. Muezini bizo klanjačija. Akava i talo bolno e kalbeske. No voedno muslimani talo svesno ašal peri situacija. Em haljol o muslimani deka o dživdipe jekhe muslimaneskoro talo but pomanglo em povredno ko Allahi taro zidija e džamiengere. Se te na bistra. Tu sar manuš, sasto tere sastipnaja, gordo, sian pomanglo ko Allahi, em poznačajno sian ko Allahi, ačhal te duri poveke tari Kjabe Allaheskeri azze ve dželle. Odoleske, phrala musliman, trebela te ačhova harica em te kera jekh analiza korkori amendar. So desingja pe amenca tari umetea? Ako Allahi vakergja o džamije tale leskere khera, so i pričina o Allahi so brkingja amen tari leskere khera? Trebela samokritički te irana amen prema amende. Dali o džamije haliljam i poruka e džamijakeri? Dali haliljam i poruka e safonengeri? Koga redina amen ko safija, na dikha amen dali talo barvalo ili čorolo, dali talo parno ili kalo. Togaš vakera deka sarine sijam jekh anglal ko Allahi. Dali akava haliljam le ko amaro sakodnevno dživdipe? Ili palo namazi kergjam amenge razna grupacije? Phral phralea selami te na del. Dali talo akava o sebepi? Dali talo sebepi so Allahi zabraningja amen tar leskere khera, nesar amare džamije ule than pherdo gibeteskoro, nesar amare džamije ule than mesto e mangipaskoro, e mrzibaskoro? Džanea, phrala musliman, i mesele džamijakeri sar tali. O primeri lakoro i talo sar jekh gazda koga mangela te kerel bijav, em ov kerela spisako e bijaveske kas ka kaninel. Ama koga avela dži ko neko problematično manuš tar leskeri familija, škrtinela, phenela: Karimonel mo redo. Em o pučibe i talo: Dali o Allahi na kaninela amen više ko leskere khera? Halimljam li poruka e sedždakeri? E sedžda isi la lakere efta šartija. Ki sedžda perela amaro muj, amare vasta, amare kočija, em amare pre. Dodeka sijam ko namazi, sar so na keraja lafi, na keraja gibeti, dali haljam i poruka e džamijakeri koga ikliljam avrijal? Dodeka amare vasta i tale phanle ačhal o Allahi, dali amare vasta palo namazi upotrebina ko halali ili ko haram? Dali palo amaro namazi, sar so amare pre upotrebingjam len te sigjarate, odazina amen e Allaheskere kelameske, kaj gele amare pre palo namazi? Trebela te puča amen. Trebela te kera popis ačhal amare delija, phralalen, so i akava so desinela pe. No, o muslimani na našalel i nada. O muslimani talo svesno deka palo sekova bršim bijangjovela kham. Amen sijam svesna deka akaja situacija kergja amen te ova posvesna ačhal e Allaheskere khera. Kobor li džematlije, lengere jakha sine pherdo asvencar. Sebepi so na sijam sine svesna čal e Allaheskere khera. I me sijum ubedimo, pal sa akava koga ka nakhel, sarine ka ova svesna ačhal i vrednost e Allaheskere kherenge. Ma bisteren, o pejgamberi sam deka vakergja: Nane te ovel o kijameti, sa dži kote o islami nane te khuvel ko sa o khera, pa šaj. Akaja situacija ka ovel te ova posvesna ačhal e Allaheskere khera, em te ova poaktivna te irana amen ko leskere khera, em poproduktivna te ova. Sar korkori amenge, amare familijenge, em voedno ačhal amaro celo okružuvanje.